Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне республикӑра кунсерен тӗрлӗ мероприяти иртет. Чӑваш патшалӑх наци библиотекинче Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗ ӗҫлерӗ. Кунта пулас музыкҫӑсем, профессионаллӑ коллективсем куракансене час-часах савӑнтараҫҫӗ. Уяв программинче Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча шкулӗн вӗренекенӗсем хорпа тата пӗччен юрламалли юрӑсем, вокал тата инструментпа каламалли номерсем кӑтартрӗҫ. Тӗпелте хӗрарӑмсен уявӗ тӗлне ӳнер экспозицийӗ хатӗрленӗ. Чӑваш наци библиотекин Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче йӗркелесе янӑ ҫемье тӗпелӗ питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ ачасене ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ҫыхӑнтарасси, пӗрле канма вӗрентесси, классиксен тата ҫӗнӗ кӗнекесем, классиксен пултарулӑхӗпе тата ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллаштарасси. Вулакансене уйрӑмах кӗнеке куравӗ кӑсӑклантарчӗ. Килнисене «Амӑшӗн сӑнарӗ ӳнерҫӗсен куҫӗпе» ятлӑ рубрика питӗ килӗшрӗ. Экспозицире Рафаэлӗн, Леонардо да Винчин, Илья Репинӑн, Валентин Серовӑн, Клод Мане, Анри Матисс произведенийӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Нота изданийӗсем, грампластинкӑсем, дисксем, Франц Шубертӑн «Ава Мария», Сергей Рахманиновӑн произведенийӗсем, «Пепкепе классика» ярӑмра Петр Чайковскийӗн ачасен альбомӗ пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов.